Málstekur áttur til sjöndu þingmaður Suðvestur kjördæmis Guðmundur Steingrímsson og talar að hálfu Bjartrar framtíðar. Virðulegur forseti, kæru landsmenn. Eftir að hafa hlýtt á stefnuræðu, hæstvirts forsætisráðherra, þá finnst mér ég einhvern veginn tilknúinn til þess að færa það einhvern veginn skýrt til bókar að mér finnst líka landið vera ægifagurt. Mér finnst fossarnir fallegir, fjöllin falleg, jöklarnir loða. Mér finnst íslensk matvæli líka mjög góð. Ég mikill aðdáandi lambakjöts og mér finnst skýr mjög gott, betra en apitemjölk. Ég er líka einstaklega þakklátur fyrir það alveg frá dýpstu hjartarótum að á Íslandi eru til dæmis engar eiturslöngur. Ég ætti mjög erfitt með að búa í landi þar sem eru eiturslöngur. Við erum á svo margan hátt, auðvitað, rosalega heppin. Og hér eru mikil tækifæri. Það er engum vafa undir orði. Mér finnst mjög mikilvægt að segja þetta. En mér finnst líka mjög mikilvægt að segja á þessum tímapunkti að mér finnst þessi tónn sem að hefur hljómað í ótal stefnuræðum forsætisráðherra áratugana hér á Íslandi hinn einstöku tækifæri Íslendinga hina fallegu náttúru. Mér finnst það líka varhugaverður. Mér finnst svona ákveðin tegund af belgingi, ef við var að segja kannski þjóðvernis belgingi, varhugaverður, þó ég taki alveg líka undir hann á ákveðin hátt sem Íslendingur. Mér finnst við þurfa að sporna gegn ákveðinni svona gagnrýnislausri einangrunarhyggju sem gætir mjög í umræðum. Mér finnst við þurfa miklu meira svona jarðbundna víðsýni. Mér finnst við þurfa að átta okkur á því að við erum ekki eina þjóðin sem hefur fallega náttúru. Það eru mjög fallegir fossar í Suður-Ameríku. Mjög falleg fjöll í Nepal. Og það eru aðra þjóðir sem hafa mjög ríkar auðlindir líka. Svíþjóð, Finnland. Út allt eru þjóðir með auðlindir. Við þurfum að uppgötva að við getum lært af öðrum þjóðum. Við þurfum að starfa með öðrum þjóðum. Mörg vandamál samtímans eru beinlínis þannig að við leysum þeir ekki ein. Við leysum þeir bara í samstarfi við aðra þjóður og við ættum að leysa þau að mati mín og mati Bjartrar framtíðar í samstarfi við Evrópuþjóðirnar. Þessi tónn er því varhugaverður vegna þess að hann dregur úr mikilvægi þessa að mínu mati. Að við erum þjóð og meðal þjóða. Þessi tónn er líka varhugaverður og sporin hræða vegna þess að stundum er þessi boðskapur hina einstöku möguleika Íslands og hina einstöku stöðu og hvað hér sé gott einfaldlega ekki réttur. Hann er ekki alveg sannur. Við heyrðum þessar ræður upp úr aldamótum. Þar voru aldeilis haldnar af miklu móð það hvað Íslendinga væru einstækir og hér væri mikið að möguleikum og hvað við værum að gera þetta vel. Svo bara hrundi í landið. Svo hrundi í Ísland. Úps, einhvern veginn sá það enginn fyrir. Það sem okkur skorti þá var varkárni, yfirvegu, skynsemi, víðsýni. Og við eigum að minna okkur á það núna líka að þessa þætti þurfum við að vernda í umræðunni og þegar við tölum stjórnmál. Tökum dæmi. Hæstvirtur forsætisráðherra segir landið sér okkur fyrir nægri umhverfisvænni orku. Þennan tón heyrum við mjög oft að hér sé gnægt af umhverfisvænni orku og við séum svo hepping hvað þetta varðar. Hér er vissulega umhverfisvæn orka en hún er ekki ótakmörkuð. Það þarf einungis að byggja hér eitt álver í viðbót að því er mér reiknast til og öll þessi orka er þar með notuð, tunnan tóm. Það er ekki meira sem við eigum eftir af umhverfisvænni orku. Það færi okkur betur að tala af skynsemi og yfirvegunum þessi mál og átta okkur á því að þetta er takmörkuð auðlind og við þurfum að njóta sem mest arðs af henni af því sem við ætlum þó að nýta.
og við meðum ekki flana neinu. Þetta bara eitt dæmi um það að hendar betur að tala á jarðbundnari hátt möguleika Íslands. Það hagvöxtur. Atvinnuleysi fyrir minnkandi. Það aukin fjárfesting. Það gott. Það flott. Ég fagna því. En köfum dýpra. Hugsum aðeins lengra. Hvað býr á bak við tölurnar? Hagvöxturinn til dæmis ekki drifin áfram af útflutningsatvinnuvegum. Hann drifin áfram af einkaneyslu. Að miklu leiti til. Það auðvitað jákvætt að heimilin hafi úr meira að spila, en það líka varhugavert vegna þess að það lítill sparnaður fyrir hendi í íslensku samfélagi til að mæta þörfum einkaneyslu. Þetta getur leitt til þess að við förum offari í lántöku, íslendingar eins og við hefum gert áður. Og þetta getur leitt til þess að vöruskiptajöfnuður við útlönd verum við óhagstæðir vegna þess við kaupum of mikið inn að vörum erlendis frá. Og það vont þegar við erum í íslenska krónu og þegar við ætlum að afnema gjaldeyrishöft. Hagvöxturinn líka drifin áfram af allt og mörgum vinnustundum miðað við aðra þjóðir. Framleiðin lág. Við vinnum of mikið til að ná þessum árangri. Og þá kemur að fjárfestingunni. Það þarf að fjárfesta í fjölbreyttu atvinnulífi með háa framleiðinni. Það það sem þarf á Íslandi. Fjárfestingin ennþá undir sögulegu lágmarki. Og hún mjög afmörkuð. Hún í einsleitni. Og það tengir síðan við hitt. Minna atvinnuleysi, ég sagt, það rétt, en það ennþá allt og hátt atvinnuleysi á meðal ungs menntaðs fólks á Íslandi. Sem endurspeglar þetta sama. Að störfunum ekki að fjölga sem hæfir þessu vinnuafli. Þetta á að vera mikill áfellisdómur, og við erum að taka þetta mjög nærra okkur, mikill áfellisdómur yfir hagstjórninni. Erum við sem sagt hér að byggja á hagvexti sem rekur burt ungt menntað fólk. Mér veist þetta gríðarlegt ágefni. Þannig að við rýnum í tölurnar, rýnum í veruleikan sem kann við fyrstu sína virðast mjög jákvæður og er það í grundvallaratriðum, þá sjáum við að verkefnin eru æði stór og við erum ekkit endilega að stefna í rétta átt. Við erum enn að stuðla að einsleitni í atvinnulífi og Það eru þó stígin skref í fjárlagafrumvarpinu sem ég fagna eins og að auka fjárframlög til rannsókna og nýsköpunar sem geta stuðlað að fjölbreytni í atvinnulífi en við þurfum að gera miklu meira. Og það gengur ekki að setja pening í menntakerfið og taka síðan tilbaka í formi aðhaldskröfu. Við tölum og montum okkur af góðu heilbrigðiskerfi og góðu menntakerfi. Og mikið afskaplega það gott allt saman, fólkið sem vinnur í heilbrigðiskerfinu og menntakerfinu, vinnur kraftaverk á hverjum degi. Ég hefði vonað, og ég leiði mér að vona enn, að þetta fólk sem hefur unnið kraftaverkastarf í gríðarlegri lægð í íslensku efnahagslífi, það sem hefur þurft að skera mikið niður, muni einhvern tímann sjá ljósið við enda gangana. Ég held að sé gríðarlega lýjandi núna að vera í yfirmannastöðu á Landspítalunum og horfast í augu það að það vantar enn hátt í 2 milljarða bara til þess að mæta lögbundnum skyldum spítalans. Það vantar 4%. Þetta lítur að vera einstaklega sorglegt núna þegar það til peningur. Það til peningur. Það fannst nýr skattstofn upp á 20 milljarða sem komin inn í fjárlögin. Það lýsir pólitískri forgangsröðun að það ekki verið að nota þessa peninga til að endurreisa velferðarkerfið, til þess að fara í nauðsynlegt viðhald í vegakerfinu, það sem safnast upp viðhaldsþörf, til þess að fara í endurreist menntakerfisins eftir langvarandi niðurskurðartíma, til þess að greiða niður opinbera skuldir. Það ákveðið að fara í skuldalækkunar aðgerð sem vissulega eitthvað 60.000 heimili hafa ákveðið að þiggja, En annar eins fjöldi getur ekki þegið. Annar eins fjöldi heimila getur ekki á neinn hátt notið þessar aðgerða. Heldur mun bara taka afleiðingum af verðbólgunni sem aðgerðin að skapa. Þannig að það í mörg konar líta. Það talaði um að einfalda skattkerfið. Ég held að það sé gott skref að afnema vörugjöldin. En ríkisstjórnin þarf að tala skýra þegar kemur að virðisaukaskattskerfinu.
Það hljómar ekki sem einföldun í mínum huga að breyta bara skattprósentunum. Og það hljómar heldur ekki sem skattalækkun í mínum huga þó mér hafi fundist hæstvirtur fjármála og efnahagsráðherra reyna að halda því fram. Það hljómar ekki sem skattalækkun í mínum huga að skattur hækki úr 7% í 12% á matvæli og bækur. Ef það á að gera þetta, þá verða að koma betri og raunhæfari mótvægisaðgerðir heldur en bara að setja pening í barnabætur. Fjölmargir hópar njóta ekki barnabóta. En munu hins vegar taka afleiðingunum að hærri mataskatti. Og það er köld kveðja til menningarinnar. Að ekki eftir getuðu mótvægisaðgerðir ef hækka á virðisaukaskatt og bækur. Við getum lært af öðrum þjóðum íslendingar. Það í fjölmörg hotna líta, í umhverfismálum, mannréttindamálum. Margt gerum við vel, margt þurfum við að gera betur. Við þurfum að taka umhverfisvána miklu alvarlegar endur en við gerum. Hlýnun jarðar tvelur ekki bara í sér einhverja nýja siglingaleið fyrir Ísland. Við þurfum að grípa til aðgera hér og læra öðrum þjóðum til að efla umhverfisvænan lífstíl. Við komum til þingmenn Bjartar framtíðar klifjuð þingmálum. Við leggjum fram þingsályktunar tillögunum framtíðar gjaldmiðir Íslands sem fjallar einfallega það hvaða veruleiki á að taka við að loknum höftum. Við viljum bætt starfsumhverfi erlendra sérfræðinga, okkur umhugað breyttar áherslur í landbúnaði. Við komum með fjölmörg góð mál tengd lýðheilsu og aðgerði gegn kynferðisofbeldi í samstarfi við þingmenn aðra flokka. Frumvörp til að efla hönnunargeirann, efla kosningaþáttöku og lýðræðisvitund ungs fólks, vernda uppljóstrara, afnema lögum mannanöfn. Þingsályktunartillaga tillögunum aðgerðir gegn matvælasóun. Við viljum faglega ráðningu sendiherra. Þetta eru svona þau mál sem að fjarlækningar, annað dæmi, Ýmis mál sem við komum með hér upp af við þings, við ætlum að reyna eftir besta megni að hafa góð áhrif á íslenskt samfélag. Við viljum líka hafa góð áhrif á umræðina og það er því mér heiður og stemminguna hér á þingi. Það er því mér heiður og ánægja að tilkynna að Öskurklefi sem listakonan dansarinn Erna Ómarsdóttir og Valdimar Jóhansson listamaður hafa hannað sem hluta af listaverki. Og er svona klefi sem bara svartur að innan og algjörlega hljóðinangraður, hann lekur ekki. Að við ætlum að bjóða öllum þingmönnum að koma og njóta þessa klefa á hæðinu okkar á skrifstofu Bjartrar framtíðar, á hvaða tíma sólarhring sem er, algjörlega endurgjaldslaust. Þið getið öskrað þarna inni, fengið útrás, orðað hugsanir ykkar upphátt sem oft er skynsalegt að gera áður maður fyrir í fjölmiðla og Með þessu kostabóði frá Bjartir Hrændi til Eikar, þá lýsi ég jafnframt þeirri vonminni að samstarfi verið gott á komandi þingvetri.